ሰላም እንዴት ናችሁ? የተከበራችሁ የዩቲዩብ ቻናል ቤተሰቦች እንኳን ለ2017 ትምህርት ዘመን በሰላም አደረሳችሁ አደረሰን። ለተወሰነ ጊዜ ትንሽ ከዩቲዩብ ጠፋ ብያለሁኝ። በተለያዩ በስራ ጫና ምክንያት ነው። ስለዚህ ከአሁን በኋላ በየጊዜው እንደተለመደው ቪዲዮዎቹን በመልቀቅ የተለያዩ የማውጫ ፈተና እና የኢንትራንስ የ8ኛ የ6ኛ ክፍል ፈተናዎቹን በመስራት እዚህ ዩቲዩብ ቻናል ላይ አስቀምጣለሁኝ። እየገባችሁ ዩቲዩብ ቻናል ላይ ማግኘት ትችላላችሁ። ቻናሌን ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ እንድትሆኑ ቪዲዮዎቹን ሼር፣ ላይክ በማድረግ ለጓደኞቻችሁም እንድታዳርሱ እላለሁኝ። አሁን ወደ ዛሬ ቪዲዮ ገባለሁኝ። በዚህ ቪዲዮ የ2016 ሰኔ ወር ላይ በነበረው ፈተና ሜካኒካል ምህንድስና ተማሪዎች የተፈተኑበት ጥያቄዎቹን የተወሰነ ጥያቄ አንድ ላይ እናያለን። ዲቴይል ኤክስፕላኔሽን ስላለ እንድትከታተሉ እላለሁኝ። ጥያቄ ከዚህ በፊት የተወሰኑ ጥያቄዎችን ሰርቻለሁኝ። The principle of tool geometry in machining refers to A. The speed and feed rate of the machine, B. The shape and size of the workpiece, C. The material properties of the workpiece, D. The shape and size of the cutting tool. Therefore, በማሽኒንግ ፕሮሰስ ፕሪንሲፕል ኦፍ ቱል ጂኦሜትሪ ስንል ምን ማለት ነው የሚል ጥያቄ ነው። እዚህ ጋር ይሄ ሞር ከምን ጋር ነው የሚያያዘው? ከከቲንግ ቱል ጋር ነው። ሞር የማሽኒንግ ፕሪንሲፕል when you say the principle of tool geometry, when you say tool, it is usually cutting tool. ይሄ ከከቲንግ ቱል ጋር ነው ሪሌትድ የሚሆነው። ካቲንግ ቱል በማሽኒንግ ላይ እኛ የምንፈልገውን ፓርት ብቻ ለማስቀረት የማንፈልገውን ፓርት ቆርጠን ለማስወገድ የምንጠቀምበት ነው ካቲንግ ቱል። ስለዚህ ይሄ ካቲንግ ቱል usually when we say this the principle of tool geometry, it is directly related with this the cutting tool. እዚህ ጋር አሁን ስፒድ ኤንድ ፊድ ሬት ኦፍ the machine ከዚህ ጋር ምንም አይነት ግንኙነት የለውም። ይሄ principle of tool geometry ስንል ሌላ ሼፕ ኤንድ ሳይዝ ኦፍ ወርክፒስ ከወርክፒስ ጋርም ምንም አይነት ግንኙነት የለውም። ይሄ ፕሪንሲፕል ኦፍ ቱል ጂኦሜትሪ ስንል ሌላ ማቴሪያል ፕሮፐርቲ ኦፍ ወርክፒስ አሁንም ይሄ ከወርክፒስ ጋር ነው ያለው። ከወርክፒስ ጋር ካቲንግ ቱል ይሄ ፕሪንሲፕል ኦፍ ካቲንግ ቱል ስንል ምንም አይነት ሪሌሽን አይኖረውም። when we say this the principle of tool geometry in machining, it refers to the shape and size of the cutting tool. here directly ከምን ጋር ነው? ከካቲንግ ቱል ጋር ነው ይሄ ሪሌት የሚሆነው። ካቲንግ ቱል የተለያዩ አይነት ካቲንግ ቱሎች አሉን። እኛ በምንሰራው ማሽኒንግ ኦፕሬሽን ዲፔንድ ሆነን የተለያዩ ካቲንግ ቱል or የተለያዩ ጂኦሜትሪ ያለው ካቲንግ ቱል እንመርጣለን። ያ ካቲንግ ቱል እኛ ለምንሰራው ኦፕሬሽን ምን አይነት ፐርፐስ አለው or እኛ የምንሰራው ኦፕሬሽን ምን አይነት በመለሆነ ዲፔንድ ሆነን ነው። ፎር ኤግዛምፕል ሚሊንግ ኦፕሬሽን የምንሰራ ከሆነ ለሚሊንግ ኦፕሬሽን የሚሆን ካቲንግ ቱል የራሱ ጂኦሜትሪ አለው። እንደ ድሪሊንግ ኦፕሬሽን ከሆነ ድሪሊንግ ኦፕሬሽን ስንሰራ የምንጠቀመው ካቲንግ ቱል የራሱ ቱል ጂኦሜትሪ አለው። ለታርኒንግ ፌሲንግ ከሆነ ሲሚላርሊ እንደዚህ አይነት የራሱ ቱል ጂኦሜትሪ አለው። ፖይንት ኦር ሲንግል ፖይንት ካቲንግ ቱል፣ ዳብል ፖይንት ኦር 2 ፖይንት ካቲንግ ቱል፣ ትሪፕል ፖይንት፣ ማልቲፕል ፖይንት ብለን ካቲንግ ቱል ጂኦሜትሪውን በተለያየ ካቴጎሪ ልናካፍል እንችላለን። ይሄ ዳይሬክትሊ the principle of cutting tool ሪሌት የሚሆነው shape and size of the cutting tool rather than the feed rate of the machine, the speed of the machine, shape and size of the workpiece, as well as the material property of the workpiece. This is the correct answer. Here the tool geometry refers to the various angles, shapes and dimension of cutting tool that determine its interaction with the workpiece material during machining operation. machining operation ስንሰራ ካቲንግ ቱል ከወርክፒስ ጋር በምን አይነት አንግል ኮኔክት እንደሚሆን፣ ሼፕ ምን አይነት እንደሆነ፣ ዳይሜንሽን ካቲንግ ቱል የራሱ ዳይሜንሽን አለው። ያ ዳይሜንሽን እንዴት እንደሆነ ዲተርማይን የሚያደርግ or ይሄን ሪሌሽንሺፕ የሚያሳይ that is principle of tool geometry ብለን እንጠራለን። therefore the correct answer is here. The principle of tool geometry in machining refers to the shape and size of the cutting tool. This is the correct answer. And when we say this is the principle of tool geometry in machining, it is specifically pertain to design and dimension of the cutting tool, including factors like its cutting edge angle, tool profile, which influence the machining process efficiencies and effectiveness. here
ካቲንግ ቱል ጂኦሜትሪ እኛ ኦፕሬት የምናደርገው ማሽን ስናደርግ ማሽኒንግ ኦፕሬሽን ላይ ሃይ ኢምፓክት ይኖረዋል። እኛ የምንሰራው ማሽኒንግ ኦፕሬሽን ኤፊሽንሲ ኦር ኢፌክቲቭነስ ዲፔንድ የሚሆነው እኛ በምንጠቀመው በምንመርጠው ካቲንግ ቱል ነው። ይሄ ካቲንግ ቱል ጂኦሜትሪ በትክክል መሰራት መቻል አለበት። ምን አይነት አንግል መሆን እንዳለበት፣ ዳይሜንሽኖቹ እንዴት መሆን እንዳለባቸው፣ ሼፕ እንዴት መሆን እንዳለበት ይሄን በትክክል ዲዛይን ማድረግ መቻል አለብን። ይሄን የሚያጠና ሳይንስ it is what the principle of tool geometry ብለን እንጠራለን። Therefore the correct answer is D for this question. Next, increasing the number of coil in compression spring would result in A, no change in spring stiffness, B, decrease spring stiffness, C, increase spring length, D, increase spring stiffness. የስፕሪንግ ጥቅልል እየጨመረ በሄደ ቁጥር በኮምፕሬሽን ስፕሪንግ ላይ ምን አይነት ኢፌክት ይኖራል የምን ነው። therefore here assume this is compression spring ስንል በዚህና በዚህ በኩል ኤክስተርናል ፎርስ አፕላይ አድርገን ወደ ውስጥ ኮምፕሬስ የምናደርግ ከሆነ እዚህ ጋር ኤክስተርናል ፎርስ፣ እዚህ ጋር በዚህ በኩልም ኤክስተርናል ፎርስ አፕላይ በማድረግ ይሄን ኮምፕሬስ ማድረግ ማለት ነው። ይሄን ናምበር ኦፍ ኮይል ስንል ይሄ 1 2 3 እያደረግ ይሄ ጥቅልሉን ነው ናምበር ኦፍ ኮይል የምንለው። ይሄን በጨመርን ቁጥር በኮምፕሬሽን ስፕሪንግ ላይ የሚፈጠረው ምን አይነት ኢፌክት ነው የምንለው። therefore when you say compression it is like this and maybe extension ስንል ደግሞ ኤክስተርናል ፎርስ ወደ ውጭ አፕላይ ስናደርግ ማለት ነው። እንደዚህ ካደረግን ይሄ ኤክስቴንድ ያደርጋል፣ ይሄ ደግሞ ኮምፕሬስ ያደርጋል። therefore here when we add this more coil to a compression spring, effectively change the spring geometry, which impact is stiffness. Number of coil እየጨመረ በሄደ ቁጥር spring stiffness affect ያደርጋል። spring stiffness እንዴት ነው ካልኩሌት የምናደርገው? usually this K is in compression spring, K is calculated as G D the 4/8 D cube, and where this G is the modulus of rigidity of the material that the spring is made up of. Small d is the diameter of the wire. This capital D is the diameter of the spring, that means mean diameter, and N is the number of active coils. ስለዚህ አሁን spring stiffness K እና እዚህ ጋር አሁን number of coil ነው ሪሌት የምናደርገው። ስለዚህ spring stiffness K and number of coil N they are inversely proportional ናቸው። አንዱ ይሄን ከጨመር ይሄ ይቀንሳል፣ ይሄን ከጨመርን ደግሞ ይሄ ይቀንሳል። here when we see the effect of this increasing coil, which means in N in the formula here and the KR, they are inversely proportional. That means ይሄን ስንጨምር ይሄ ይቀንሳል፣ ይሄን ስንጨምር ደግሞ ይሄ ይቀንሳል ማለት ነው። ስለዚህ N በጨመረን ቁጥር ይሄ እየቀነሰ ይመጣል። therefore this increasing N reduce the spring stiffness K. ይሄን increase እያደረግን በሄድን ቁጥር that means number of active coil በጨመርን ቁጥር or ጥቅልሉን እየጨመርን በሄድን ቁጥር K እየቀነሰ ይሄዳል ማለት ነው። this is because the force required to compress the spring by a certain distance is distributed over more coils, and during that this spring stiffness is decreased. ሌላ ከስፕሪንግ ሌንግዝ ጋር number of coil እንዴት ሪሌት ይሆናል? adding more coil increase the overall length of the spring. አሁን ኮይል እየጨመርን በሄድን ቁጥር or ጥቅልል እየጨመርን በሄድን ቁጥር የስፕሪንግ ሌንግዝ እየጨመረ ይሄዳል and it is free state or not compressed. ሌላ when we come to this compression mechanics, when we apply a force to a compressed spring, the additional coil allow the spring to elongate more per unit force. summarize ስናደርግ increasing the number of coil in compression spring reduce its stiffness because the load is distributed across more coil and each coil contribute to less force to the total spring resistance. እዚህ ጋር አሁን number of coil or ጥቅልሉን እየጨመርን በሄድን ቁጥር በኮይሎቹ ላይ የሚያርፈው ፎርስ ለብዙ ኮይል ዲስትሪቢዩት ስለሚሆን then stiffness-ቱን እየቀነሰ ይሄዳል ማለት ነው። therefore the correct answer for this question is B. Increasing the number of coil in compression spring typically result in decreased spring stiffness, and this is because the stiffness of a compression spring, also known as its spring rate, is inversely proportional to the number of coil, and when we add more coil it increases
the length over which the force is distributed, which result in decreasing the amount of force needed to compress the spring by a given distance. This B is the correct answer. So for this is the video that I have in here in this part, and I will come with other parts in the next video. Until that, have a nice time.